после всего прошлой ночи был уничтожен. Забитый мухой. Забит мухой. Вот эти пидоры приехали. Beginilah penampakan bangkai kendaraan militer Ukraina yang sebelumnya diserang hingga terbakar. Pasukan Rusia menghabisi konvoi alias iring-iringan kendaraan Ukraina ini kala menyerbu Kursk. Rekaman penampakannya beredar di Telegram pada Rabu 25 September 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan, marinir membakar konvoi pasukan elit, angkatan bersenjata Ukraina, dan kendaraan lapis baja NATO di wilayah Kursk. Di antara kendaraan yang hancur, tentara dari Brigade ke-155 Rusia juga menghabisi Humvee Amerika, jelas narasi unggahan. Tampak pasukan Rusia memamerkan penampakan kendaraan yang menyisakan kerangka bak bangkai. Rekamannya pun menuai berbagai komentar dari warganet. Мини самый первый после всего прошлой ночи был уничтожен. Забитый мухой. Забит мухой. Вот эти пидоры приехали и пидорасили по нам. Ёбаные черти. А вот этот расчет, который, сука, всех кошмарит, не давал спокойно работать. Вот этот ублюдок лежит рядом. И остальные где-то здесь разбросаны. Вот здесь Сейчас один, пикапы. там сгоревший. Он сгоревший. Он сгоревший. Давай, трофей. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.